iti ulo ti agbigbiggang nga damag. Mesa nga taga Ilocos nga nagnae di Manila ti talungal daw. Marigatanin nga agsaok ti Ilocano. Oh my God! Wow! Ada kauawa mi nga report apo. Amin kano nga ag-positive dati sumarano nga bulan nga masikog, ket ibalod ta. Tahaanda nga simuro iti social distancing. Adu ti agregreklamo asigod nga adik. Ta idi kano tukhang ket amun dayan ti bereda. Ita ka awan na ganda gilistaan ti relief. Paano masabi? Tinatanong ko nga nagdodroga ka ba? Iraragtas niyo ako para masigurado niyo? Breaking news. Mesang kapitan ti Intarayda Hospital kalpasan nga nag-positive ang nagaborante sa ako sa nga bigat nga bagas di unig ti balayda. Pakda, haan kayo nga rumumari ti balayo tawan ti pilipilian ti coronavirus. Yung ti maikan ti relief ken 5,000 ken 8,000 ken mapilipili na ro. Oh my God! Wow! Pumanaw ka noon ti coronavirus ito yung Pilipinas kay agba inin. Tapuros pa nagpupolitika ka noon mitente obrain ti taon. Kalpasan nga maabak tayo ti coronavirus kahit mapasamak ti emergency election, taano makabali si tao dagiti politiko nga awan ser-serbina. Ti maudi nga damag, adda ka nun ti mesa nga case, dito ibigan, pulutan laing ti kurang yan.